Ozarbayjon. Tog'li Qorabog' nizosining murg'ak qurboni. Lekin bu balaki nizoli Qorabog' va hatto uning atrofida ham emas. Balki jabhqa chizig'idan 10 kilometr uzoqda, Ganjada o'qqa uchdi. Armani kuchlari Ozarbayjonning 2-chi yirik shahri Ganjani nishonga tutganlar. Ozarbayjon hukumatiga ko'ra kamida 14 nafar tinch fuqaro nobud bo'lgan. I think that this is really serious crime. This is war crime. Bu jiddiy jinoyat. Uni urush jinoyati deyish mumkin. Chunki arman kuchlari nizoga umuman qo'shilmagan tinch aholini nishonga olishmoqda. Bu insoniyatga qarshi jinoyat. Crime against humanity. Armaniston Ganja hujumi o'z hududidan turib amalga oshirilganini rad etmoqda. Biroq Ganja janglar Qorabog' bilan cheklanib qolmaganini ko'rsatadi. Bizim xalq gözəl xalqdır. Qoy Ermənistan gözünü açsın ki, Gəncənin cəmiyyəti onlara baş əyməyəcək. Sentyabr ayı axırında başlanan cənglərdə hər iki tərəfdən yüzlərlə adamlar xalaq boldu. Armanlar yaşayıcı Tağlı Qarabağ mərkəzi, Xankentdə, yəni Stepanakert əhalisi ham Azərbaycan hücumlarigə tutulayotganını aytdı. Bizni kökdən nişanga alışdı, çünki vayronagarchilik katta. Haligi kichik raketalardan biri bilan urushdi. Ozarbayjon esa nafaqat Tog'li Qorabog' balki uning atrofidagi armanlar nazorat qilayotgan Ozarbayjon tumanlarini ham ozod etayotganini aytadi. Tog'li Qorabog'ga kirmaydigan, uning tashqarisidagi, ya'ni atrofidagi qator Ozarbayjon tumanlari ham uzoq yillardan beri armanlar nazoratida. Bu tumanlar bo'lginchi Tog'li Qorabog'ni Armaniston hududi bilan ulaydi. Ozarbayjonliklar avvalo mana shu hududlarni qaytarib olishmoqchi. Atamın məzarı oradadır, bazımın məzarı oradadır. Mən o torpaqlarda doğulmuşam. Amma o torpaqda heç bir şey edə bilməmişəm. 27 ildir ki, mən atamın, bazımın məzarını gedib ziyarət edə bilmirəm. Azərbaycanın aytdığı ki, atəşkəsini armanlar buzgan. Ular ot açışını başlagan. Armanlar isə aybni Azərbaycanğa ağdarmaqda. Hazırca hər iki tərəfdə ham tinç fuqarolar aziyyət çəkişəyəbdi.